This documentary may contain footage of strays in distress or injury. Please watch with discretion.
你不要羡慕，笑眯眯的快活是我的态度。我妈每天吃完这顿没下顿，我每天吃完这顿还有下一顿。我妈1月3500，我花4500。她上班朝9晚5，国事一下午。要问她这样辛不辛苦，她觉得应该以我为主。